Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah, Sayyidina Muhammad ibn Abdillah, wa alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum lillah. Wa la haula wa la quwwata illa billah, amma ba'du. Qala al-musannif rahimahullah wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid din wad dunya wal akhirah. Waj'al laka, dan jadikan oleh kamu, laka, bagi kamu, fi ta'atika, pada perbuatan taatmu, wa mubahatika, dan yang diperbolehkan bagi kamu, jadikan baik pada perbuatan taat atau perbuatan yang dibolehkan, niyatin katsiratan shalihatan, niyatin, akan niat-niat, katsiratan, yang banyak, shalihatan, yang patut. Artinya, satu perbuatan taat diberi pahala oleh Allah sebilangan niat. Nang kaya menuntut ilmu nih, sabuting haja gawiannya menuntut ilmu, tapi banyak niatnya. Contoh, menuntut ridha Allah. Contohnya lagi, menyenangkan Rasulullah, menyenangkan urang tuha. Nang tiga sudah, menyenangkan malaikat. Malaikat senang mencatat amal nini. Nah, apalagi bersyukur atas nikmat anggota, ya kalo, karena kita diberi Allah Ta'ala mata kawa memandang kitab, talinga kawa mendabit kitab, batis kawa mendatangi tempat belajaran. Nah, apalagi bersyukur atas nikmat akal, sehingga kita kawa memahami pelajaran. Jadi banyak satu niat, satu amal ibadat dengan beberapa niat. Dan Allah memberi pahala sebilangan niat itu. Dan perkara mubah pun kaitu jua. Kita makan tu boleh, dibolehkan tu makan itu. Tapi dengan beberapa niat, makan itu jadi pahala. Makan bersyukur atas nikmat Allah. Makan itu berniat nang apa lagi, mencari kekuatan untuk beribadat kepada Allah. Kan? Yahsul laka, niscaya hasil bagimu, bikulli wahidatin minha, dengan tiap satu daripada niat, tsawabun tammun, pahala yang sempurna, min fadlillahi, dari karunia Allah. Wa ma ajazta anhu, dan sesuatu yang lemah engkau, anhu, daripada itu sesuatu, minat ta'ati, daripada taat, wal khairati, dan kebaikan. Walam tatamakkan, dan tidak sanggup engkau, min fi'lihi, dari manggawi sesuatu nitu. Fanwihi, maka baniat ulihmu akan itu sesuatu. Nang kaya contoh, kita tahu bahwa sembahyang di Masjid Haram sama dengan 100.000 sembahyang di tempat lain. Tapi kita kada kawa ka Masjid Haram. Kada kaya wali tuh. Mun urang wali tu salangkah sampai ka Masjid Haram. Urang wali kada berataan wali pang, wali nang ashabul khatwah nang diberi Allah karamat salangkah sampai ka tujuan. Nah, kita kada kaya itu, baniat barang. Arti baniat napa? Amun seandainya aku kawa sembahyang ni ke Masjid Haram, aku sembahyang ke Masjid Haram tarus. Tapi nang ngaran kada kawa aku ka Masjid Haram, aku ka masjid nang parak ai sembahyang, nang penting bejamaah. Wa'zim ala fi'lihi, dan bertekadlah kamu, ala fi'lihi, atas manggawi itu sesuatu, indal istita'ati, ketika mampu. Nah, seandainya aku kawa, dan itu bujur-bujur, aku sembahyang ke Masjid Haram. Mun kawa, misal ada duitnya, aku tulak umrah, sembahyang di Masjid Haram. Wa qul, dan kata ulihmu, bisidqin, dengan benar, wa azmin, dan tekad, wa salahi niyatin, dan bagusnya niat. Apa nang engkau katakan? Lawistata'tuhu, jikalau aku mampu itu sesuatu nang kuniatkan. Lafa'altuhu, niscaya aku gawi nitu. Aku gawi sesuatu tu. Seandainya aku mampu manggawi, ku gawi. Niat napa tadi? Seandainya aku mampu sembahyang di Masjid Haram, ada duitnya, berangkat umrah. Atau nang kaya buhan wali, salangkah sampai ke Makkah. Nah, bila bujur-bujur baniat kaya itu, Allah Maha Tahu kebenaran niat kita. Mun mampu, dasar digawinya ja Allah Ta'ala. Tapi aku ja Allah Ta'ala kada memberinya kemampuan nitu. Cumanya mampu di niat haja. Faqad yahsulu laka bidzalik, maka sungguh hasil bagi engkau, bidzalika, dengan yang demikian itu niat, tsawabul fa'ili, pahala orang yang menggawi, pahala orang nang mengerjakannya. Kama balaghana, sebagaimana sampai akan kami, ada cerita, ujar Imam Abdullah Al-Haddad, anna rajulan, bahwa seseorang, min Bani Israila, dari Bani Israil, marra, dia lewat, fi waqti maja'atin, pada waktu kelaparan. Waktu itu terjadi kelaparan hebat di kalangan Bani Israel. Karena kemarau nang berkepanjangan, sehingga hujan kada turun, mengakibatkan panen gagal total. Jadi di waktu kelaparan itu lewat seseorang dari Bani Israel, ala kuthbanin, atas gundukan, min ramlin, daripada pasir. Faqala fi nafsihi, maka berkata si laki-laki itu pada dirinya, baucapnya dalam hati, "Lau kanat hadhihi ta'ama," seandainya ini, seandainya adalah ini, nah, ini gundukan pasir. "Lau kanat hadhihi," seandainya adalah ini, ini gundukan pasir, ta'aman, makanan. Cakanya ini bukan gundukan pasir, tapi gundukan makanan, gundukan roti, gundukan wadai. "Wa kana li," dan adalah ini makanan, li, ampunku, saganku. "Laqasamtuhu," niscaya aku bagi ini makanan, "alan nasi," atas manusia nang kalaparan nitu. Seandainya nang gundukan pasir nih, bukit pasir nih, nih nah, jadi makanan, kubagiakan sagan urang-urang nang kalaparan nitu. Dan niat ini benar, Tekad ini bujur, Allah Maha Tahu dengan kebenaran niat hambanya. Fa auhallahu ila nabiyihim, maka berwahyu Allah kepada nabi mereka saat itu. Diwahyukan oleh Allah, ujar Allah, "Qul li fulanin," katakan ulihmu wahai nabiku, li fulanin, bagi si fulan nang baniat di hatinya nitu tah, "Qad qabilallahu sadaqataka," sungguh menerima Allah akan sadakah engkau. Kan? Mana inya basadakah? Cuma di niatnya haja inya, di niatnya. Wa syakara laka, Allah berterima kasih bagi engkau. Husna niyatika, akan bagus niat engkau. Arti berterima kasih itu Allah membalas, membalas. Wa fil ma'thuri, dan pada yang diriwayatkan, innal malaikata, bahwasanya malaikat, idza sa'idu, apabila naik mereka, bisahifatil abdi, dengan lembaran amal hamba. Lembaran amal hamba, laporan malaikat catatan amal nih. Ilallahi ta'ala, kepada Allah. Yaqulullahu ta'ala, berfirman Allah, lahum, bagi malaikat. Subhanah, Maha Suci Tuhan. Ujar Tuhan, "Uktubu, tulis ulih kalian, wahai malaikat, lahu, bagi itu hamba, kaza wa kaza, ini dan ini." Ujar Tuhan, "Malaikatku, tulis hamba ini pahala sembahyang di Masjid Haram, tulis hambaku nini sembahyang di Masjid Nabawi, tulis hambaku nang ini basadakah sagan pesantren sekian juta, sekian ratus juta, sekian miliar. Kaza wa kaza, ini dan ini." Fayaqulun, maka berkata malaikat, "Innahu lam ya'malhu, sesungguhnya si hamba tu kada pernah manggawi itu, Tuhan ai. Innahu lam ya'malhu, sesungguhnya hamba itu lam ya'malhu, kada pernah manggawi itu. Kada suah inya bangun pesantren, kada suah inya sembahyang di Masjid Haram, kada suah basadakah sekian miliar." Fayaqulu ta'ala, Allah berfirman, "Innahu nawahu, sesungguhnya dia nawahu, telah berniat akan itu sesuatu." Wa qala ta'ala fil ikhlasi, berfirman Allah fil ikhlasi, tentang ikhlas. "Wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahuddina hunafa." Wa ma umiru, tidaklah diperintah mereka, illa, melainkan, liya'budullaha, agar menyembah mereka akan Allah, mukhlisin, hal keadaan ikhlas, lahu, bagi Allah, ad-dina, akan ibadah itu. Din di sini ibadah artinya. Hunafa'a, condrong kepada Allah haja, bukan kepada dunia, bukan kepada syahwat. Wa yuqimus salata, dan mereka mendirikan sembahyang. Wa yu'tuz zakata, dan mereka menunaikan zakat. Wa dzalika dinul qayyimah, dan itulah agama yang lurus. Agama yang lurus, yang benar, nang dikerjakan dengan ikhlas tadi. Wa qala ta'ala, Allah berfirman, "Ala ketahuilah, lillahi, bagi Allah, ad-dinul khalisu, agama yang murni. Maksud agama di sini ibadah. Bagi Allah itu ibadah nang murni, nang dituju hanya Allah, nang diniatkan hanya sagan Allah. Itu nang sampai ka Allah. Amun niatnya lain karena Allah, maharap dunia misalnya, nggih situ tu pang amal ibadah kada sampai ka Allah. Wa qala an-Nabiyyu alaihi salatu wassalam, bersabda baginda Nabi, "Akhlis dinaka, ikhlaskan ulihmu, dinaka, ibadah kamu. Yajzikal amalul qalilu, mencukupi akan kamu amal yang sedikit." Walaupun sedikit amal, sedikit ibadah, tapi ikhlas, itu lebih dari cukup, lebih dari cukup. Wa su'ila alaihi salatu wassalam anil iman. Ditanya baginda Nabi tentang iman. Faqala, maka berkata Nabi, iman nang sebenarnya itu huwal ikhlasu lillah, itulah ikhlas semata-mata karena Allah. Itu urang nang bujur-bujur baiman kuat, nang urang kawa ikhlas tu. Nang bujur-bujur baiman tu nang kawa ikhlas dalam baamal apa? Inya bujur-bujur percaya Allah haja. Inya bujur-bujur percaya Allah Ta'ala haja inya. Inya baamal kada perlu pujian urang, karena inya baiman Allah kaina nang membalas amalnya ni, kada perlu urang. Kada perlu urang. Inya baamal tu kada maharap pujian urang, karena inya percaya bujur, baiman bujur Allah Ta'ala nang cagaran mamuji inya. Allah Ta'ala nang cagaran memberi ganjaran lawan inya. Nah, lalu inya kada memikirakan nang lain lagi. Nah, itu nang bujur-bujur iman ngarannya. Wa qala alaihi salatu wassalam, bersabda Rasulullah, "La yaqbalullahu," tidak menerima ulih Allah, "minal a'mali," dari amal, "illa," melainkan, "ma kana minha," sesuatu yang adalah daripada amal, "khalisan lahu," murni, "lahu," bagi Allah. "Wabtughiya," dan dituntut, "bihi," dengan amal itu, "wajhuhu," zat Allah. Maksud zat di sini ridha Allah. Wa qala alaihi salatu wassalam, bersabda Rasulullah, "Man akhlasa," barang siapa ikhlas, "lillahi," bagi Allah haja, "arba'ina yauman," 40 hari. Kita kawa 40 hari ikhlas. 40 hari haja nah ikhlas kawa, sumbahyang kita ikhlas, baca Quran kita ikhlas, kada mikirakan manusia, kada maharap ganjaran dari manusia, kada maharap pujian dari manusia. Azharallahu, menampakkan ulih Allah, yanabi'al hikmati, sumber-sumber hikmah, min qalbihi, dari hatinya kaluaran hikmah. Dari hati, ala lisanih, atas lidahnya. Lidah urang nang itu mengeluarkan hikmah, ilmu-ilmu nang bermanfaat, ilmu-ilmu nang mendekatkan urang lain kepada Allah, ilmu nang, ucapan-ucapan nang membuat urang lain rindu dengan Allah, Urang lain tu artinya tambah cinta dengan Allah. Karena apa nang terucap dari mulut itu urang hikmah. Hikmah di sini adalah al-ilmun nafi', ilmu nang bermanfaat. Wa ma'nal ikhlasi, bermula pengertian ikhlas, ayyakuna, bahwa adalah, qasdul insani, tujuan seorang manusia, fi jami'i ta'atihi, pada sekalian taatnya, wa a'malihi, dan sekalian amalnya, mujarradat taqarrubi, semata-mata mendekatkan diri, ilallahi, kepada Allah. Wa iradata qurbihi wa ridahu, dan menghendaki dekat dengan Allah, wa ridahu, dan menghendaki keridaan Allah. Keridaannya, nya tu Allah. Duna gharadin akhara, tidak gharadin akhara, tujuan yang lain. Min mura'atin nasi, daripada pamer, pamer, pamer kepada manusia. Pamer tu ya ria, bukan pamer lawan urang. Au talabi mahmadatin minhum, atau menuntut pujian, minhum, daripada mereka manusia. Au tama'in fihim, atau tamak mengharapkan sesuatu, fihim, nang ada pada mereka manusia. Pina maakrabi, artinya pina bila di hadapan urang nang itu tu, wah, pina paibadat banar, sakira inya katuju lawan aku, sakira inya senang lawan aku. Wah. Napa garang tujuannya? Karena sidin nang itu tu banyak baisi mutur, nyaman aku diberinya sabubuah. Nah. Itu tamak, lain ikhlas nitu. Bila ada sidin nang itu rajin baibadat, bila ada sidin nang itu tu rajin menuntut ilmu, bila ada sidin nang itu rajin baca Quran. Nah, napa garang jar? Calon mintuha walai. Oh, ya kalo, maincar anak urang. Qala Sahlu bin Abdillah At-Tustari rahimahullah. Berkata Imam Sahal bin Abdillah At-Tustari, nazaral aqyasu, memikirkan urang-urang cerdas, fi tafsiril ikhlasi, tentang tafsir ikhlas. Napa garang arti ikhlas? Napa garang pengertian ikhlas? Nah, jadi urang-urang aqyas, urang-urang cerdas itu bapikir. Falam yajidu, maka tidak mendapati mereka, ghaira hadza, selain ini nah. Ini pengertian ikhlas menurut urang-urang cerdas. An takuna, bahwa adalah, harakatuhu, geraknya, wa sukunuhu, dan diamnya, fi sirrihi, pada waktu sunyinya, wa alaniyatihi, dan waktu terang-terangannya. Waktu basusunyian inya saurangan, waktu terang-terangan inya bersama urang banyak, geraknya, diamnya, lillahi ta'ala, semata-mata karena Allah samuaan. Wala yumazijuhu, tidak mencampur akan gerak dan diamnya itu, syai'un, sesuatu, la nafsun, tidak nafsu, wala hawa, tidak jua keinginan nafsu, wala dunya, dan tidak jua dunya. Jadi gerak dan diamnya termasuk ibadahnya semata-mata karena Allah, bukan karena hawa nafsu, bukan karena dunia. Falladzi ya'malu, maka bermula orang yang beramal, liqasdi taqarrubi, untuk tujuan mendekatkan diri, ilallahi, kepada Allah, wa talabi mardhatihi, dan menuntut ridha Allah, wa thawabihi, dan menuntut pahala dari Allah, huwal mukhlisu, dialah orang yang ikhlas. Jadi urang nang ikhlas itu urang nang tujuan baamal semata-mata mendekatkan diri kepada Allah, kadada nang lain. Walladzi ya'malu lillahi, bermula orang, ya'malu, yang beramal, lillahi, karena Allah ada, walimura'atin nasi, dan karena pamer, pamer lawan manusia, tercampur, huwal murai, dialah orang yang ria. Ada campuran dalam amalnya itu, ada campuran dalam pendorong amalnya itu selain Allah. Wa amaluhu, bermula amal itu orang nang tacampur, nya sembahyang tu karena Allah ada, cuma selain Allah ada. Kaya misalnya di masjid nih, kaya aku, aku mencontoh aku haja nah. Aku seandainya saurangan, ada ai niat handak menyunat, tapi kada kuat dorongan itu. Malihat urang-urang manyunatan, santri haja sembahyang sunat, akulah sebagai pengasuh kada manyunat, gingsi aku, supan aku lawan santri-santriku kada sembahyang sunat. Lalu akhirnya kugawi sembahyang sunat itu di masjid ini. Padahal seandainya kada tapikir lawan santri, ada ai di hati handak manyunat. Nah, karena Allah nang itu tuh, kada durungan nang lain, karena Allah. Karena Allah menyuruh. Tapi karena durungan itu balum kuat, kada bisa inya menggerakkan badan ini untuk manggawi apa nang diniatkan tadi. Sakalinya datangan urang. Tamasuk urang nang datang tu ada calon mintuha tadi. Nah, lalu basamangat ai sembahyang sunat. Nang asal handak dua rakaat jadi ampat rakaat. Asal nang handak kulya kul huwallah ai surahnya, baca Yasin lawan Tabarak. Wa amaluhu, ada, yalah. Walladzi ya'malu, jadi wa amaluhu ghairu maqbulin. Amal itu urang kada diterima. Amal itu urang ghairu maqbulin, tidak diterima. Walladzi ya'malu, bermula orang yang beramal, limura'atin nasi faqat, karena pamer dengan manusia. Faqat, saja. Pakat tu saja artinya. Jadi durungan baamal tu karena handak minta puji lawan manusia. Itu haja, kadada nang lain. Kadada Allahnya sama sakali. Walaulan nasu, jikalau tidak ada manusia, lam ya'mal asla, kada baamal inya aslan sama sakali. Seandainya kadada urang, dasar kada baamal inya. Kadada baamal sama sakali di pang. Amun nang tadi baamal tu karena Allah ada, karena manusia. Kanapa? Seandainya kadada manusia, inya tetap baamal, cuma mangulir. Ibarat surah gin nang handap haja. Tapi karena ada manusia, lalu semangat. Surah gin nang handap jadi panjang. Nah, itu amalnya kada diterima. Ada nang ini pang, inya baamal tu dasar karena manusia murni. Seandainya kadada manusia, lam ya'mal asla, kada baamal sama sakali. Nah, ini orang amruhu, perkara ini orang khatirun, bahaya, hailun, menakutkan. Wariya'uhu, dan riya'nya ini orang, riya'ul munafiqin, riya'nya orang munafik, di mana mereka menyatakan keimanan kepada Rasulullah di zaman Nabi nih, orang-orang munafik zaman Nabi. Dasar semata-mata apa? Karena supan lawan nang lain. Jadi supan, seandainya kadada urangnya kada beiman lawan Nabi, tapi karena urang banyak beiman, lawan jua bila kada beiman bagana di wilayah kekuasaan Islam, bayar pajak. Orang kafir bagana di negara Islam bayar pajak. Jadi sakira kada bayar pajak kan dunia nih. Sakira kada bayar pajak, duit kada tauna, duit kada takakat, pura-pura ai baislam. Nah, jadi ini orang munafik berbahaya banar nih. Innal munafiqin fid darkil asfal minan nar. Na'udzubillahi min dzalik. Kita minta perlindungan dengan Allah dari yang demikian itu. Wa nas'aluhul afiyata. Kita minta akan Allah al-afiyata, keselamatan, min jami'il baliyat, dari seluruh bala bencana, termasuk bencana nang di hati, baamal karena manusia, baamal karena maharap pujian urang. Nah, itu bencana. Bencana di hati. Kemudian, wa minal munjiyatil fadilah as-sidqu ma'allah wal muraqabah lillah wa husnut tafakkur wa qasrul amali wa kathratu dzikril maut wal isti'dad lahu, wallahu a'lam. الفاتحة. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا فهما وعلما وعملا وهدى وتوفيقا برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين.